Tak, zdarec. Tady jsem. Peppa Pig's Holiday. A kde jsem se Takže, vítám vás u tohoto programu pro děti. Jmenuje se to Prasátko Peppa. Neboli anglicky ti, co neumí česky, Peppa Pig Holiday. Tak a jsem tady s třema, to jsou dva kluci a tady je jedna moje sestra. Je to Agáta, Filip, pozdrav. Čágo! On jsou že... Tak promiňte, je to jenom Filipek. A jdeme asi na pop. To play, choose a A named dáme se slot. Tereska potichovat. Welcome to Peppa Pig's Holiday, the swimming race. Dáme si plavání The a to je whole tak. family loves. Tak plavání. Já tady budu s tady tou, co natáčí, tady si teď zadáme závod. Lots of people can play this game. Já hraju za maminku. Pick your favorite character by dragging them into one of the A já, circles. její kamarád Touch the Filip, tick when everyone is budu ready. hrát za tatínka, ať je to dospělý proti dospělému. Ať je to dospělý proti dospělému, chápete? A já budu... Ticho! Tap your character in the ready, steady, go! Vidíte, je to zábava. You've won a sticker. Daddy Pig wins the race. Filip, Are you sure? Are you sure? takže toto bylo to plavání a teď jdeme na další. Going to the beach. Tohle je, jak se připravit, když jdete na pláž. Pozor, tohle je Help velmi Peppa and George naučné. get ready for the beach. Tak, Help Peppa choose what to wear. Plávky. Touch the tick. Kamarádka, co právě natáčí, teď vybírá pro Pepu. A pak já jen tam už. Touch any items that you want Peppa. You can choose more than one. Touch Malej. Touch the bottle to get some. Move your finger to rub the sun cream onto Peppa. Well done. Peppa is ready for the beach. Now it's George's turn. Tak, Touch a pair of swimming trunks for George to wear. pro jejího malého bratříčka. That's a nice choice. Touch your favorite items for George to wear. You can add some other items too. Takže Touch the tick when you've finished. Po svém dědečkovi, co je pirátem. A rukávky, protože je ještě strašně malej, takže je to velmi důležité, aby se neutopil. Touch the bottle to get some sun. Move your finger to rub the sun cream onto George. Make sure you rub it all over. George is ready to go to the beach. Už je připravený najít na pláž. Help Peppa and George choose what to take to the beach. Touch a toy to put it in the basket. Pink teddy. Blue towel. Green, orange, blue, red bucket. Boat. Beach ball. You can add You've won a sticker. Peppa and George love the beach. There is so much to do. Explore the beach by touching the things that you can see. You never know what might happen. Chcete si tam hrát tam, takže to bude asi. Are you sure? Jdeme dál. A maminka! At the airport. Peppa and her family are at the airport. Zkusíme něco nového. Zkusím něco nového. Place 4 bags on the conveyor belt. Koukej. Ne, to může se tam. 1, Já jenom... Ne, promiňte, nám se to málo zeplo, že jo? Aha. 2, 3, A tady je dál, ta šipka. 4. Well done. Place 1 bag on the conveyor belt. 1. Well done. Place 3 bags on the conveyor belt. 1, 2, 3. Well done. Place 4 yellow bags on the conveyor belt. 1, 2, 3, 4. Keep going. Place 1 red bag on the conveyor belt. 6.
A kterou barvu teď musíme udělat? 1, 2, Ale jsme se jenom šeptali poradit. 3. Oh, that's too many bags. Take some off. And, oh dear, all of the bags are the wrong colour. 1, 2. Oh, that's too many. Take one bag off. Ty svině. Ne. Promiňte lidi, můj kamarád se nasral. And, oh dear, all of the bags are the wrong colour. Zkusíme třeba barvu. 1, 2, 3. Oh, that's too many bags. Oh, that's too many bags. Take some off. And, oh dear, all of the bags are the... Oh, that's too many. Take one bag off. 1, oh dear, all of the bags are the wrong colour. Koukej, je to mým... 1, 2, 3. Oh, that's too many bags. Take some off. And, oh dear, some of the bags. Oh, that's too many bags. Take some off. Oh, Tak that's promiňte, too... Are you sure? pochopila, takže jedeme zpátky. Postcard sticker. Slyšíte? Takže Touch a postcard. kdo to bude třeba na hřišti. Make a lovely postcard with the stickers you have won. Takže třeba bude. Tak, tady je maminka, která se dívá na mapu. Čerec po 3. Ahoj. Tady přišel taká moje sobře. Bude tačit ten skurvený tu vysračky. Takže tady má pizzu. Ruka. Hej. Korápíče se. Tak to je jejich kamarádka. A velká, jo. Další kamarádka. Jdeme z Minecraft online? Teda multiplayer spolu? Jo, jasně. Promiňte, video se přeruší, naschle. Naschle.